lokal. Pakamo ni Mayor Brian Alcid adakkel nga issue kadagiti legal nga gupupawen og laklako iti tiyandaan tilawag. Dagiti laat nga agtaod wenno pop-up vendors ken dagiti peddlers nang nangruna iti ruwar. Kinunana amay sa daytoy kadagiti na ipadanan ken kuana kabayatan ti panagbisita na itay laeng nga kalabes. Imbatad na abasar kadagiti agbaybay ti pwesto da iti tiyandaan, matiwan da isut gapuna kinasirita ti mayor iti business permit and licensing ken iti traffic division tapno no kitain da dagiti laeng vendors ti mabalin nga aglako iti bisinidad ti tiyandaan. Inlawlawag na nga uray dagiti peddlers ket nakasarita da masapul noon at ayan dalaeng nga paglakwan iti pagpwestuan da. Inay na asaan alinged akayat da amin na ti ag negosyo ng masapul laeng ti panakaisimpada dagitoy tapnon maliklikan na ti problema. Gaputi da ito ikat mangisayang ka ti BPLO iti business mapping tapnon maiyornos da amin. Kabayatan na maituloy tumit ti regular apanagapadalos ti mayor iti nasaw a lugar tanay pasardeng pailayang iti kalabes gapuna takastoy apanagtutudo. Umuna din na vendors. So may sa concern, hindi napanap, hindi market vendors na syempre sundang na kukupa at ulit, matiwan talaga compared hindi vendors diwa. So I instructed the BPLO, the traffic division, and the market na dapat bilang ang pwesto ijay vicinity is ijay lang market vendors. Tapos defenders, kinasalitang med, ulitin ito manin yung meeting defenders na dapat they must stay kasi agree na dapat na lugar na lang. Kaya tingin may isang issue dito, nakatut pop-up ko na tayo, pop-up vendors na lumdan tumpaw awan business permit na, which is unfair medyo ulit yung sendahan. Kadwa iti 99.5 FM Lawag, Idol John Agustin, Tatak, RMN.